KSFN APHRC Klembang Phu Kursing Timung Atum Ang Wang Lam Ki Social Media Long Penang Cetaklo Laso Pen Api Kedam Tang Ni Pai Krehini Arni APHRC Kangdang Ame Lapen Siksedu Cerok Tok Ame Along Kursing Timung KSF Han Arlo Kedo Asong Pen Kepangbar KSA ke Arlo Kedo Asong Ateng Lo Nang Tumapan KS Nang Pilati KSA out Lapu Hen Loma teroris of kepilong property Arlo Kedo Asong kamu belum ke ini no orang cuma ties na bambo KSA pen APHL Klembang Phu Kursing Timung Atum Ang Bong Lamki Social Media Along Penangan Cetak Lo Lasopi Kedam Tang Prenipai Krehini Ani Nihang Rong Gethe Mile Pho Dipu Along APHLC Atum Mass Joining Kamsik Schedule Awareness Amay Along Kursing Timung Penangan KSA Pan Kepat Tipon Alang Ning Jepon Nang itungong siya hopet kali kaya mo yung pumutante kakitne mo bangke ito nil KSA aon inglong po KSA lambing mo na KSA ke jong si lochar liya songkleni pumutante kumane ahem na paten alali pang sanang forten gari aro thap pumutante lagi KSA aon malang ito inglong po KSA pen along letum angbong lam thamaso ke do boy phita kangdang amay long ke tisorsa alam the ningje jera khai ke mesen nangji lapen APHL si kangdang ji alam the he huisi ningje nangji pusi rat atung social media along pen cenglok bang putin ta ning alam the sipaklang renti nili panan pun nili mobile nak tiap ne nili hemas man pun cilolan pun Kursing Timung APHL Silong Dolang Polodang Te APHLC Atum ke Ningkan Pharo Apita Hayum Epusi ke Ongdum Social Media ke en Akar Biatum Ningjerenti News Desk Report Kabi Daily News